Rimchaksoa changsatai, angni biming Sanjibal D Shira. Da·o chinga ia dragon fruit jean malikona chinga bagan dakgipana chinga re·baha. Unbaksa chinga da·o dikdiksa ia dragon fruit-ni gimin agankaniko dakgen aro chinga sing·anirangko dakgen. Chinga May jao chinga ianona re·baha aro uno bibal aro biterangko chinga nikaha. Uno bang·e bite nanganirangko nika aro da·oba, da·onaba bite nangkuenga. Unigimin ia bilsio badita man·achim, badita palachim uarangko chinga sing·gen. Acha, ia somoi nang·ni bimung maiabachim? James Mongmon. James Mongmon. Chinga da·o ia bilsio na·simang baita man·achim, baita biterang, baita kg-rang man·achim? Quintal 2, 200 kg. Ia bilsio bisong da·o chingni nikbaoni quintal 2 kg 200-mang man·aha ine agania. Uko baita rate-rangna palachim na·simang? 400 kg. 400-san ia biteko kg palaia. Unon bisong quintal 2 200-rangko bisong palaha ia bilsio. Aro da·o dongkuenga. Ia rongsara baita kg-rang ong·achim? Rongsa 700 gramrang dake ong·a, badiabade. Indiba 400, 350 indake ong·a. Mingiparang da·oba dongengama? Mingiparang bang·aenga, aiwa side-chi dongenga. Iarangchiniko aka. Uachi dongenga. Da·o ia bite minanirangkoba an·ching nikenga. Ian rongprako mitamde 700 gramrang ong·ana. Ia da·oba minengaha. Aroba da·o mina senggiparang aro bite nanggiparang bang·a ine aganenga. Iarangan nikna gita man·gen. Acha, iara basakoni, mai jaoni biterang a·bachengachim? Iade April last week-oni start ka·chenga. Unigimin uchi badia jaona kingking iara bite man·achim? Ian apsan dake December-ona man·aigen. December-ona. April last week-oni December-ona kingking ia biterangko man·a ine agane. Unigimin ian namchongmotgipa bite ine an·ching nikna gita. Baita bikarang dongachim ino? Iano adha bigaba ong·srangja. Adha bigaba ong·ja. Adha, baita ja·pangrang donga ino? Ianode 122-rang ong·aha post. 122-ni. Da·o bisong bilsio, ia bilsio quintal 2 kg 200-mang man·aha aro man·kugen. Baditaba quintalrangnino an·ching man·kugen ine bisong aganenga aro ka·dongsoaniko on·enga. Unigimin iarangko ra·na senggiparang ba ma·sijanaba donga address-rangko. Unigimin na·a ian nang·ni gittimni address-ko badia ong·achim uko na·a agana man·gen? Man·aigen. Angni biming James Mongmon ong·a aro ia chingni donggipa gittimko New Thapa Kantolguri ine minga. Aro iara ong·aha Mendipathar North Garo Hills, Meghalaya-ni under-o ong·a. Mendipathar North Garo Hills-ni under-o ong·a. Iagane unigimin ia Mendipathar North Garo Hills ba Resu district-ni North Garo Hills-ona re·bae na·simang contact ka·e ra·ebana gita man·gen. Ian bilongen namgipa ong·a ine an·ching da·alo nikna gita man·a. Rimchaksoa changsatai North Garo Hills Resu New Thapa Kantolguriona. Ia somoio chinga changsatai ia biapona re·bataiaha aro chinga ia da·o dragon fruit baganni nokgipa Mister James Mongmonni nokona chinga re·baha. Da·o iako chinga sing·gen. Iako maidake rataha? Iakode da·o ia mikka ra·nangahani gimin anga ino rata, maina ianosa season-ba ong·a. Uni gimin anga iako da·ode puli palna neming, da·ode pulina iako ratjok. Aro iako anga pangbrio 500-na on·atenga. 500-na. Oe. Bia iako mikka jensalo ra·naha uno rateming iano bia jawaengaha. Mikka wamitingo iako ratgenchim ong·ode iara soaia namo? Soaia. Soaia mo? Oe. Unigimin iade mikka jensalo tipaha ba ra·nahaosa iako rateming iano a·ao jawaeniko daka. Aro ia pangprako iako betaba Pangsaode 200 palachim anga. Pangsaode 200 pala. Indiba da·ode anga 4 on·ataijok. Acha. Manderangna dakchaka gita. Bia aganenga iako pangsaode 200 ka·e palachimna indiba 4-ko da·o 500-na bia on·atengana. Unigimin iako saoba ra·na sikode da·o palengaha. Kal·e 4-o 500, 500 ka·e on·atenga, da·on man·aigen. Aro ia da·o ja·dil nabaenga ine aganenga mo? Ia gimikan naba. Iade da·ode ge·jolna man·aigen nokna? Man·aia. Ge·jolna man·aigen nokna. Unigimin saoba ra·na sikode iako da·o man·gen. Biniko da·o bia jawaijok, bang·en jawaiaha. Gimikan ra·na gita man·gen. Saoba iako interest ba saoba iako bagan dakna gisik nanggipa ong·genchim ong·ode da·on ra·ena gita man·gen. Dakon mitela.